Iinkokheli zomthonyama zigqogrisa ngokusa urhulumente kwiinkundla zamatyala ukuze kuhlaziywe isidima sazo kunye nendlela ezihlawulwa ngayo njengeenkokheli zoluntu. Kuvele kwindlu kazwelonke iinkokheli zomthonyama epalamente namhlanje ngethuba zihlalutya intetho kamongameli Cyril Ramaphosa. Iinkosi zomthonyama zithi kwanele kwaye mazingasetyenziselwa iinjongo zokuzuza iivoti. Zixelele umongameli ukuba kufuneka kuphononongwe uhlahlo lwabiwo-mali lwazo. We think it's high time we take you and your government to court. Because we want to test as to whether we are demanding something that we don't deserve. We agreed that we are going to give you this day and this day only. Failing which, you will force us to no other thing to do but to be on our own. To do what our forebears did in colonialists, to fight. Ezi nkokheli ziphinde zacebisa urhulumente ngeendlela zokuphuhlisa emaphandleni. Collectively, as traditional communities, we are worth trillions of rands. We only must identify and package our assets and opportunities for social partners to leverage on what we have. Iinkosi zomthonyama zikwafuna kuqwalaselwe nemithetho elawula imisebenzi yazo. We call for representation by the San on the advisory panel on land, appointed by you, Mr. President. This should entail giving specific focus on the San land concerns, the upcoming land summit. Kusenjalo umongameli uthi zonke ezi zikhalazo ziyaqwalaselwa. COGTA itself should continue to monitor progress in this regard and should work towards the finalization of the handbook on the tools of trade. We undertake this necessary work mindful of the severe constraints on the public finances and the need to curb the increase in public spending. Umongameli ugxininise ukuba kuza kusingathwa inkomfa eza kuqwalasela umcimbi wemihlaba kulo nyaka. Philip, SABC News epalamente.